Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyinal karim, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadirin wal hadirat jamaah tarwih rahimakumullah. Tepajai simata ripatarakka tanra pappoji marajata lao ri sesena Puang Allah Ta'ala, nennia pappoji marajata mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkaewe jellokekki ri laleng malempu'e, mancaji syafaat ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala matti. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tenrisedding assisullengenna essena wenniwe. Alhamdulillah, kita sudah berada pada malam ke-24. Tentu saja kita sudah banyak menganalisa kira-kira sejauh ini iyaro deceng furewe itaneng, engka muigaro ri sesena Puang Allah Ta'ala masero nafurennu nennia mappurio. De'toga nato engka pegau'i puasewe hanya sebatas mendapatkan imbalan, sebatas lufu bawang nadekka. De'togaro nengka ripapole sempajang taraweta nasaba asal-asalan atau abal-abalan. Tentu semua ini kita berharap aga engka deceng fura itaneng lo manekki lolongeng manengngi appalanna ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nasaba ala massiasia narekko engkaki makkareso, na de' mato gaga assele'na ri seseta, makkutoparo ri sesena Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, pada kesempatan ini terkait dengan judul yang ingin saya angkat, yaitu tiga besaran nikmat Allah. Sitongeng-tongenna ko tolo mabbicara pappenyameng nawerekki Puang Allah Ta'ala, de'gaga paggangkanna. Hanya disebutkan ini besaran atau garis besarnya. Pada toha iya engka narampe Puang Allah Ta'ala na surah Al-Ibrahim, surah Ibrahim ayat 34. "Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innal insana lazalumun kafar." Dan Dia telah memberikan kepadamu segala apa yang kamu mohonkan kepada-Nya, dan jika kamu menghitung nikmat Allah, niscaya kamu tidak dapat menghitungnya. Sesungguhnya manusia ini sangat zalim dan sangat mengingkari. Akkattana engkangekki Puang Allah Ta'ala, aga engka melo yakkattai. Iyaro idi meloe ipigau, ipigau meni. Tapi narekko to melo mabbicara pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, mappammula ri cappa ajeta lettu ri cappa gemmetta, de'gaga mulle bilangngi. Bahkan itu pun tidak boleh juga dinilai dengan hanya sebatas materi. Coba saja nappasetta, allolisungenna gratis. Yakku malasaki natottama rumah sakit, kita dibantu dengan oksigen. Oksigen itu adalah buatannya manusia. Iya togaro nato mate, yarega nato tuo mua, kalau kita tinggalkan rumah sakit harus dibayar. Tapi iyaro oksigen engkewe nawerekki Puang Allah Ta'ala mappammula kita terlahir di bumi ini sampai akhir hayat. De'gaga iwaja-waja. Semuanya gratis. Itu adalah nikmat yang tidak ternilai dengan bentuk materi. Sininna umma suka hadir. Tegainaro iyaro namaksu'e Puang Allah Ta'ala na akorangnge, telluewe basara nikmat. Yang pertama adalah nikmat hidup dan kehidupan. Selama meloki tuo ri lebo'na tanaewe seolah-olah samanna ciaki mate. Apalagi kalau kita sudah bergelimang namanya harta. Tuli iyanaro inawa-nawae waramparatta, niga naro matu malai, niga ro matu massasaiwi. Idi siabu paddifu-rifui, nanae sikakai munri. Ini semua menjadi problema dalam kehidupan. Makkutoro idi hidup kita selalu mau senang. Degaga to melo masussa tuo ri lebo'na tanae, degaga melo manrasa-rasa. Degaga to melo mafeddi lo maneng sogi. Meskipun pada intinya, terkadang kita sebagai manusia itu diimbangi dalam bentuk keserakahan. Bettuanna, iyaro aga-aga engkai ripakengka sepertinya tidak ada kepuasan. Engka imiliki seddi, meloki dua. Engka dua, meloki tellu, dan seterusnya, dan seterusnya. Seperti itulah nalurinya manusia. Sehingga nafannessai Puang Allah Ta'ala na surah Ali Imran ayat 190, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab." Majeppu ri pancajinna langi'e nennia tanae, assisullengenna wennie nennia essoewe mancajiwi tanra-tanra ri sesena tau maraja mappikkiri. Coba seandainya wenni matteru-teru, kira-kira maga resa'na peneddingnge. Sedangkan mua nengka nikmat nawerekki Puang Allah Ta'ala, melo mofi mengeluh. Contoh, beberapa hari yang lalu, biasa ipo makkedai, nabeta-betaki sedding puasaewe, apa mappammula muttama mappuasa de' nengka nafaja tuli tikka, tuli mafella. Aga keluhan, maje na tuli mafella mana. Mengelusiki ro. Turusi matu bosie, tolosi lo mattarawe, tolosi lo engka kattalaing, tuli bosisi, maje na ciafaja bosi. Mappakotuttuha tu sifa'na rupa tauwe, yalengngi fella mengeluh toi, yalengngi cekke mengeluh toi, loki pale maga. Yakku cauni tarima maneng yewe pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, malebbi ko to mate bawana. Iya mani ro kesimpulanna. Tapi ini perlu kita sikapi. Nah, seperti ini yang dimaksud. Kemudian, nikmat yang kedua itu nikmat kebebasan berpikir. De'gaga teka-tekakki. Yakko engka melo ifigau, ifigau'i. Engka-engka melo yakkattai, ifajokkai. Bebas. Ya, de'gaga pesangka-pesangkaiki. Nah, ini adalah satu kenikmatan. Terutama idi rupa tauwe mappunnai kepemilikan akal yang begitu sehat. Naibandingngi sibawa makhluk laingnge, pada toha iya narampe Puang Allah Ta'ala na surah At-Tin, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Majeppu ancajingenna rupa tauwe kaminang sukku ancajingeng. Jadi, iyaro ancajingetta sikenna-kenna maneng. Nah, meskipun dalam diri manusia itu kadang terdapat ada namanya cacat fisik. Tapi cacat fisik ini tidak mempengaruhi dari bentuk kesempurnaan itu. Nasaba engka tau cacat fisiknya tapi luar biasa pemikirannya. Engka to tau sukku mappammula aje lettu ulu tapi degaga riseggokengngi. Ya. Isura de kukuttu. Ya. Majami la makkeda de gaga babbuana. Tapi ini juga namanya manusia punya kelebihan dan kekurangan. Engka tu kelebihanna, engka to kekuranganna. Jadi degaga tau tu mappunnai kekurangan manaha seterusnya. Engka matoha tu kelebihan-kelebihan. Aga kelebihanna? Bangsana ero tu kuttuewe, aga kelebihanna? Tinro. Fa itu jama-jamanna tu kuttue tellung rupa mitu. Ande, indo, tai. Pura manre, indo si, pura indo tai si. Pura si tai, ande si. Temiro bergulir. Itu kelebihanna ro. Monro pada sapi-sapie wirita modele'na. Ya. Kemudian nikmat yang ketiga adalah nikmat hidayah, terutama adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Pasangka asogirengnge, tanrena pangkae, kessinna asengnge dan seterusnya, tapi ku degaga teppe, deto gaga tau makkeagama ri sesena Puang Allah Ta'ala, hampa. Kenapa kita harus beragama? Karena kita adalah merupakan satu panutan. Nasaba narekko degaga akkatenning, meloni lo vega. Nah, iyanaro passabarenna Puang Allah Ta'ala mega tu jama-jamang tuli nawerekki motivasi untuk pegau'i. Pada-padanna ri lalenna uleng Ramalang. Egana appalang natalekekki Puang Allah Ta'ala, cuma idi mani pekogi bateta appulungngi. Ya, sininna iyaro engkewe deceng ipegau makke appalang malleppi-leppi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Namun pada dasarnya iyamiro idi maderri lalo napoleki yasengnge kuttu. Matu'pi, campe'pi, nah, de'topa bajang, dan sebagainya, dan sebagainya. Hal seperti inilah yang menghambat aktivitas kita dalam beribadah. Sehingga di dalam ayat lain dikatakan, "Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Eh, sininna wawa mateppe, aja lalo iyaro nassabari waramparammu nennia wija-wijammu pakkalialiko mengngarangngi Puang Allah Ta'ala. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Nigi-nigi tau engka pegau iye pangkaukengnge, maka tamai tu saisai tau rogi. Bettuanna aga namalomo iyaro narekko aktivitasta, katakanlah pabbalu'e. Malomo iyaro yojiki Puang Allah Ta'ala, nappa tota mega pangelli yakko mafefa toi wettue. Mafefa ni wettu mangaribiewe, nappa to mega rupa-rupanna pangelli. Jadi ini kita dilema, loki layani pangelliewe, tamai wettuewe, lo isalai, desi gaga dalle. Ya. Pale ini ada keseimbangan dunia akhirat. Dalam ayat lain dikatakan, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Tuntu'i aga engka pura napakengkangki Puang Allah Ta'ala akhiratta, wala tansa nasibaka minad dunya, naekiya aja lalo malupai bagiammu ri lino. Artinya apa? Kita dianjurkan untuk hidup dalam keseimbangan. Ya. Artinya, isappa iyero linota, tapi aja tosi niabbiang akhiratta. Nasaba kadang ini terbalik. Maladde noppangi lino nalellung, lo vega ro, kalamanna mo de napegau i aga nassurong Puang Allah Ta'ala. Nah, rogiki. Nasaba loki je lo vega. Nasaba iyamo maega makkukkue. Idi tomatoe sabbu paddifu-rifu maneng iya gagaewe, melo ipakengka anu iya manenna, iya manenna. Sininna pae sulafa lo manekki paddeppungengngi. Dan fasilitas itu dianggap lengkap. Tapi ko to matena, niga tiwiki, tania oto barutta tiwiki tu. Italifongi bawa ambulans e. Makkeda lo iti lokaki kuburu e. Padahal engka otota monro ki bolaewe. Makasi, megasi mappemaleangngi, de nawedding iallurengngi to mate iyaro oto e. Maga memangngi. Ya. Nalebbirenni otona na to matena. Sininna meski hadir. Na yakko mateki matu na desa na to silemmekeng tero oto ero. Akko manenni monro maega malomo kurang memahami tentang masalah hal kehidupan duniawi. Aga matu addimonrinna? Yakko jo makessing mui jokkangenna de to masangka ku mateni matu depa na to rikuburu, masasaini anana'e monri. Masasaini ahli waris e. Nasaba makkuke de ladde nawedding iro itang makkeda de itanna, de itanna. Itanna hatu. Apa magai sedangkan wija-wijanna tauwe siakkara-karang. Ya, coba saja sekarang banyak terjadi, banyak masjid diruntuhkan, mega madrasah irobohkan. Magi nasaba mompo iyaro ahli warisna eppona fitullafi'e menuntut hak waris. Padahal nenena ro pura mabbakkafekeng. Yakko menurut syariah de gaga lalengenna wedding ko menuntut iko, Pak, eppomo. Nah, itu. Tapi karena apa? Apa istilahnya dalam, ya, sila pertamanya itu Pancasila, ada itu. Pancasila, ada sila pertamanya itu keuangan yang maha kuasa. Itulah yang terjadi. Yang penting engka dui terbalik keadaannya. Yang salah dibenarkan, yang benar disalahkan. Begitulah situasi kita, utamanya di Indonesia. Makanya perlunya kita sebagai umat yang beragama, tidak perlu kita terlalu memikirkan aga ro nanu to parentata mako, tidak perlu diprotes. Cukup idi na bawang, pikogi carata mengelola ibadata na wedding sukku. Na makessing ajoppangenna pakkalinota tanpa ada hambatan dari pihak manapun. Kita akan meraih kesuksesan, ilellungngi pappedale'na Puang Allah Ta'ala dalam bentuk halalan thayyibah. Wabillahi taufiq wassadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.